C'était en hiver et déjà tombait la nuit. Quand elle arriva, je lisais Paul Géraldi. Elle me dit bonjour en soulevant sa voilette, et sur son nez fit voltiger sa houppette. Adorable sous les plumes de son chapeau, elle frissonnait sous un manteau d'Oslo. Je me penchais pour baiser sa main opaline, mais lorsque mes lèvres se firent plus câlines, en soupirant elle murmura d'une voix lasse: oh, n'insistez pas Stanislas. Je la fis asseoir sur mon beau divan chinois, tout contre moi. Sa peau de satin, copain, copain. Elle avait gardé ses plumes et son chapeau, mais déboutonné le manteau d'Oslo. Mes yeux plongeaient dans ses yeux couleur d'ambre gris. Elle protesta: je suis affreuse aujourd'hui. Oh non, quelle audace, non, n'insistez pas Stanislas. D'une voix douce, elle me fit une proposition: faisons, voulez-vous, une partie de mahjong? Mais bientôt mon vieux coucou sonna 4 fois. Effarouchée, elle quitta le divan chinois. Elle remit en ordre ses plumes et son chapeau, et reboutonna le manteau d'Oslo. En la suppliant, je la repris par la taille. Elle se dégagea en me disant bye bye. Seul comme un idiot, je me suis vu dans la glace. N'insiste pas Stanislas, oh non, n'insiste plus Stanislas. Quand le train est arrivé, il faisait moins 30 degrés. J'ai dit taxi et un traîneau m'emmena dans la grande rue d'Oslo. Le conducteur jovial m'a dit grote Spiel. Me voyant perplexe, il redit grote Spiel. Je voulais un hôtel pour me réchauffer, mais il me fit voir la ville et ses curiosités. Oh, devant chaque monument, il disait grote Spiel. Je lui criais, j'ai faim, je claque des dents, hé, grote Spiel. Et au bout de 3h15, il m'a ramené devant la gare. Je patinais dans un fjord quand une beauté un peu forte vint faire des 8 sur un seul pied. Hardiment j'ai voulu l'imiter. En me relevant, elle me dit grote Spiel. En prenant son bras, je lui dis ouille, grote Spiel. Sous ces triples moufles, j'ai senti que s'établissait un courant de sympathie. Ah, au bar, nous bûmes un schnitz à 2. Grote Spiel, dans ses yeux, j'ai lu un aveu. Grote Spiel, et elle m'emmena amoureusement visiter tous les monuments. Une odeur de poisson grillé, le lendemain m'a réveillé. C'était la fête de la morue, on dansait autour des barbecues. Trinquant au schnick, les gens chantaient grote Spiel. Moi de plus en plus gai, je hurlais grote Spiel. Quand je vis venir vers moi au pas de course un agent soufflant comme un phoque dans sa peau d'ours. Oh, timidement j'ai bredouillé grote Spiel. Il répliqua scandalisé boss, grote Spiel. Et par le col, il m'emmena visiter un beau commissariat. Sur le quai, le jour de mon départ, j'ai vu venir dans le blizzard le nez rougi, les yeux brillants, le chauffeur, la belle fille et l'agent.
D'un seul geste, ils me tendirent un gros paquet. Je l'ouvris tandis que le train démarrait. Et je reçus un petit choc en découvrant un grand spiel en poil de phoque. Mathusa, le képi droit, l'œil vigilant, astiqué comme un ver luisant, vivant symbole du règlement. C'est Mathusalem, c'est l'adjudant. On dit qu'il entra dans ses fonctions après les 7 jours de la création. Qu'est-ce qui peut mieux faire marcher l'univers qu'un bon adjudant de carrière? Après le déluge, ce fut lui qui mit le bateau en marche en criant en avant, lâche! Mathusa, nos pères disaient à son propos, pour chaque pied faut un godillot. C'est ton brocoli à nos pas, c'est Mathusalem, c'est l'adjudant. Et dans la nuit son galon d'argent, clair comme la lune au firmament, guette l'imprudent qui franchit le mur après les heures de fermeture. L'œil qui était dans la tombe et regardait Caïn, oui c'était déjà le sien. Mathusa, après la revue quand le colon admire l'éclat de nos boutons, qui est-ce qui redresse fièrement la tête? C'est Mathusalem, c'est l'adjudant. Mais si le colon hurle et gesticule, l'œil de l'adjudant se coagule. La manne céleste tombe de ses mains sous la forme de petits pains. Car si le colonel c'est le père du régiment, l'adjudant c'est sa maman. Mathusa, et de l'enfer au paradis, le pivot de la hiérarchie. Même s'il ne reste qu'un seul homme sur terre, c'est Mathusalem, la Jupiter. Mathusa, Mathusa. L'évier sent fort, la muraille est blanche, les cruches sont fraîches, le soleil fend la terre sèche. Entre, ce sont de pauvres, voici leur chienne gonflée de lait et qui dort. Entre, la lessive coule tristement, tristement. On l'entend, on l'entend. Entre, si tu ne peux plus supporter ton cœur dans la ville qui t'a perdu, entre, tu prendras ma main en baissant le front et nous pleurerons. Entre, tout sera plus gai, tout sera plus tendre. Je te console
Nicolas est invité au château de la Tour Penchée, sa petite valise à la main. Il arrive devant le gardien, mais juste au moment de sonner, comme il sent dans ses petits souliers, de sa poche il tire un gros livre, c'est le manuel du savoir-vivre. Répétons. Un jeune homme en société ne doit pas se précipiter au cou de la marquise en criant « J'ai faim » ou « Dans quel pâté de lapin ?» Ne porterait ses souliers en réclamant un pain de pied, ni pincer la bonne en lui expliquant que ça fait circuler le sang. Quand la maîtresse de maison vous fait entrer dans le salon, les mains des dames, il faut baiser, sans les tordre ni les mouiller, et ne pas dire au vicaire, en lui fermant son bréviaire, lisez donc plutôt dans la série noire, il y a de la strychnine dans le ciboire. La cloche vient de sonner, à table pour le souper. Les robes du soir, les faux cols prennent place devant les Bristol. Quand le valet ganté de blanc apporte la soupière d'argent, Nicolas pense avec émoi, ne mettons pas les pieds dans le plat. Répétons. Un jeune homme en société, à table doit éviter de se mettre sur la tête la cloche à fromage pour amuser l'entourage. Ne pas dire à sa voisine, en se léchant les papines, Madame, échangeons, prenez mon pilon, moi je préfère le croupion. Ne frappez pas à coups de cuillère le dos charnu de la douairière en lui disant « Je ne croyais pas que les moustiques aimaient les corps gras. » Et ne versez pas de fluide glacial sur la chaise du général. En vous esclaffant, il faisait bien plus chaud à la bataille de Waterloo. Oh, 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 oh. Oh, pardon. Comme la fille du marquis est un excellent parti, Nicolas l'emmène promener à l'écart des invités. Assis à l'ombre d'un platane, avant de lui déclarer sa flamme, il repense à son manuel, le chapitre des pucelles. Répétons. Un jeune homme en société, sur le point de se déclarer, doit garder ses gants afin de prouver la pureté de ses sentiments. Si la belle grimpe à l'échelle pour cueillir des mirabelles, ne lui faites pas sur sa jambe ronde la petite bête qui monte, qui monte. Ne dites pas, vivement qu'on se marie, le mariage aux filles donne de l'esprit. N'ajoutez pas, si elle consent, la sauce fera passer le merlan. Et le soir de votre mariage, sachez lire entre les pages. Nous ne pouvons pas, c'est trop délicat, vous donner le mode d'emploi. Mais en toutes circonstances, le respect des convenances apporte toujours dans tous les foyers le bonheur et la santé. Il faisait froid, il pleuvait à torrent, tous les parapluies se retournaient dans le vent. C'était le soir d'un 14 juillet, pas comme les autres. Dans un débit des Boulets Montreuil, un petit monsieur portant le demi-deuil buvait un bouillon qui avait un œil bizarre. Une rengaine sortait d'une baraque foraine. Jalousie, tu nous fais faire des folies. Il vit sous les lampions épileptiques passer sa femme encapuchonnée de plastique, traînant son chien dont l'œil avait un tic énigmatique. Le petit monsieur froissa rageusement une lettre anonyme aux propos outrageants et s'élança armé d'un parapluie breton. Une fanfare jouait dans un petit square. Jalousie, tu nous fais faire des folies. Dans les flaques d'eau des balles abandonnées, trois ombres se poursuivaient sous les giboulées. Soudain la dame entra dans une maison baroque et jaune. Le petit monsieur, le regard noyé, jeta son parapluie d'un air désespéré et tira du fond de sa poche un pétard mouillé. Une mendiante nasillait une goualante. Jalousie, tu nous fais faire des folies. Mais sur la porte, il lut une pancarte
Caniche, basset, Saint-Bernard, pékinoise et braque, croisement et reproduction garantie en tout genre. Le petit monsieur, nettement soulagé, alla jouer dans une loterie, gagna une poupée. En riant, il pensa, j'ai une veine de... Tiens, bizarre. On allait tous deux pêcher sur les bords de la Loire. Quand elle avait soif, je lui cueillais une poire. Quand elle voyait le bouchon de ma ligne qui s'enfonçait, elle faisait ouh, je faisais chut, adieu le brochet. Elle faisait du bruit, mais c'était gentil. Tous les deux on s'est promenés sur les bords de la Loire. On s'est embrassés sans attendre la nuit noire. Parmi les herbes folles, nous nous sommes assis. Elle fit ouh, je fis chut, c'était des orties. Charme était parti, mais c'était gentil. Le lendemain, on s'est mariés sur les bords de la Loire. On a beaucoup bu, c'est bon, les petits vins de la Loire. Et quand le maire s'est levé pour nous demander de dire oui, elle faisait je fis. Elle chante à Fifi, le maire a pas compris, mais c'était gentil. Le soir dans un petit hôtel sur les bords de la Loire, elle frémissait pudiquement sous son peignoir. Tout à coup elle fit un bond jusqu'au ciel de lit. En faisant ouh, je fis chut, c'était une souris. Elle s'est évanouie, mais c'était gentil. Et depuis l'eau a coulé sur les bords de la Loire. Maintenant quand on va se promener c'est toute une histoire. Il nous faut le confort, une douche, un lit bassiné. Elle fait brrr, je fais wow, ce que t'as les pieds gelés. On n'a plus 20 ans, oh, on pêche moins souvent. Mais c'est ça la vie et c'est bien plus gentil. Bien plus gentil. Mes chaussettes qui goûtent toujours, c'est pas une vie. Elles vont jamais sécher. Toc, toc, que c'est énervant, que c'est lancinant. Les gouttes d'eau qui tombent sur le carreau de mon lavabo. Bien qu'il soit minuit, je ne dors pas dans mon lit. Ça m'énerve et ça m'inquiète. Demain seront-elles sèches mes chaussettes? Quelle vie, mon vieux. Quelle étrange histoire, tout ça pour des souliers noirs. Je les avais vus dans une vitrine, elles me plaisaient bien. L'empeigne formant bottine, me doutant de rien. J'entrais dans le magasin, j'étais venu pour des chaussures. Et je trouve une femme juste à ma pointure. Qu'elle était jolie la vendeuse, parmi toutes les boîtes poussiéreuses. Elle m'a souri, un peu coquette. J'ai pensé à mes chaussettes sales. Qu'elle était jolie la vendeuse. Faut pourtant que je dorme si demain je veux être en forme. Toc, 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 elles vont pas sécher. Ce que je suis fatigué, mes chaussettes deviennent un cauchemar. Si seulement j'avais un séchoir. Pourtant il faut bien que je les mette demain matin. Des neufs je ne peux pas m'en payer. Faut que je garde l'argent pour mes souliers. Quelle vie mon vieux. Oh, à 9h tapant, je serai son premier client. Afin de rester longtemps près d'elle, je lui demanderai d'essayer tous les modèles. Quand sonnera midi, je dirai je vous aime pour la vie. Je l'inviterai à déjeuner, je payerai avec l'argent des souliers. Comme elle sera jolie ma vendeuse, en mariée elle sera merveilleuse.
Peut-être qu'elle connaît un logement vide. Ici c'est bien trop humide. Elle sera jolie ma vendeuse. Faut que je dorme si demain je veux être en forme. Toc, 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 toc. Tiens, ça goûte plus. Et s'il y avait un trou? Bon, puisque l'on se mariera, c'est elle qui le raccommodera.